Saan sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Hello. Alnaw na yan! Birthday! Ay! Tagay! Happy 4th of July! Inikdi sa Amerika! Marhay na aldauman, Bicolandia! Ayun! That's alright! Masiramong! Masiramon! Ayan. Pero grabe ang ano niya. Grabe ang energy Yes. ni Madam Christina. Bicolandia! Boom, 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 boom! Niyang! Basta radyo! Boom, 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 boom! Boom, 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 boom! Nadalan ko to actually. Grabe na kasi pusngak ko. Si mga kanatong natin sa dyan, pwede magdawag sa Basta radyo, bombo! Tapos ko sindang ano ba to? Cymbal ba yun? Drum. Tapos sa likod yun gana, boom, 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 boom. Dahil may tinadalang kaya kami ni Christine. Sinabihan ko siya. Sabi ko, Christine, dala nun mo ini. Dahil man sa Bombo Radio Naga or Bombo Radio anywhere else. Pero may nagdadalan kaya kami ng Bombo Radio ning live stream. Yan. Siyempre, nagkukama kami ng mga balita live. Siyempre, taga Bicol, di ba? Nahiling ko si reporter. kada report baga, may bago umabot na report, makuha yung pamukpok, tapos pupukpukon sa gilid niya. Hanip yan. Mientras tanto sa katakot-pokan mga bayareta, ni Puan, Basta radyo, bombo! Boom, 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 boom! Makulubon yan. Namumuniti mo na ining Uy, pero dahil kasi ito ang sa indang apod ka ang simbolo kang sa indang radyo. Iyo. Kasi nasaan yung baga kita, pag nagdadaw kita ning Bombo Radio, araw kayo ng tanog. Ini Bombo Radio! Boom, boom, boom! Doa lang baga to. Ayun. Tulong. Kaso minsan na yung naaabot kaya, parang lang kayan. Uy, sa mga taga Bicol na sa mga kanatong natics na, yan, bisitaon nindo ang Bombo Radio sa indang Facebook account. As in, yan, daw ko nindo sa indang mga balita. As in, hilingon po nindo kung paano sindang magpukpok ng drum. Yan. Malupitan pati. Pero magiging pay attention ka. Actually, ito magang tatara mo na mientras tanto. Sa ko yan? TV Patrol Bicol. TV Patrol Bicol. Nadangog ko. Pero ito sa Bombo Radio, I think siguro ang sarong bagay na ginigay mo na itong pagpukpok ning drum. Tanganing siguro ang tao mamata, oo. Mamata. Hindi ba na? Oh, mata na mo. Saka sabi nga, yun ang nila, signature na na background. Ng Bombo Radio. Ayan. O, kamusta man? Alright. Wait na, tadi po nag-intro. Sorry. Alright. Just maray na aga or banggi or udto sa Indogabos kung saan man ka mo nagdadangog ko or kung anong oras mga mo nagdadangog sa tuyong episode digdi sa Taga Bicol Podcast. Yan. Ini po si Bon. Nagpaparaw na, di ba? Paraw na. Alright, so maray na aldaw sa Indo. Yan, welcome. Woohoo! Oy, kumusta palan ka mo? Taga Bicol to the world! Yeah, Taga Bicol to the world. Yung saro na naman. International! Naghahangos na naman sa Si sa Isay. microphone. Si Linus. Kaya ko ba? Ayan. Uy, nasasanay na kita ha? Every Tuesday nagre-recording na kita. Recording talaga. Di ba? Kung napapansin doon, nakapula kami ngunya ni Bonbon. Oo, pag Lako kami kaya si Memo para sa 4th of July. Yan, pag celebrar kang Ini kayong saro nasa lang, garo nasa beach lang. Kaya pargarog lang. Bago pa lang kita magpuon, oy, bation ta ang satuyang avid. May gilakaw gud ni si Bon. Tano man? Nagmamadali. Di ako nagmamadali. Sabi ko, bago kita magpadagos kan sa tuyang urulay, yan, bation taning happy birthday ang saro sa mga saro sa mga fan or saro sa mga nagsusuporta kang Taga Bicol Podcast. As in nagsusuporta kang Siram Sana production. Yan, si Lyja Surigalado Pante, yan, saro sa mga kabatch ko kang kang college diyan sa
Nagas Mariners Polytechnic Colleges. Maugmang kumpleanyo sa imo. Makikita-kitang sound effect eh. Ako na lang. Tantan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nagtrabaho sa ano? Nagtrabaho sa restaurant ay. Sa Pizza Hut, ano kaya? Sa iyo ang inumin. Sa imong pulutan. Bawa mo na arukin sa restaurant? Kakantaan ka? Ginakanta ko lang siya. Huna ko arukin sa restaurant Speaking of arukin, kang nasa Classic Savory pa ko, pag may birthday, tigbibigla kami talaga. As in, mabigla na lang kami. Hey! Happy birthday! As in, ang nagsi-celebrate, talagang mabibigla siya. Pero imbes na mag-celebrate pa next year, dito inatake sa puso, nagadan palugudan. Ang cause talaga, anong cause kang pagkagadan mo, inatake sa puso. Kansorin, kang birthday ko po. Nasupalugod ka mo. Ay, nako. Or, yan. Ano pala napag-uulahin tango niya na Aldaw? Arukin, pag mga birthday, ba ganun ba nag-iinom-inom ka mo? Yan, nag-iinom-inom. Saka ano pala, sina Aura. Remember mo ito nangyari kina Aura? Itong rambulan. Ayun. Ano na nangyari doon? Ara mo? Si pambansang tambay. Oy, pambansang Marites. Tambay na Marites pa. Ayan. Aram mo nga nagdadalan si mga balita eh. Ano nangyari kay Aura? Abo ko ta abo kong mamagitan sa sarong panig pero garo kaya na namamagitan ako sa sarong panig which is sala. Bias. Kaya, anong istorya duman? Pero ang istorya duman is nagduman sinda sa sarong bar na nagparty sinda kaiba ng mga barkada tapos sinda may nakaanuan sindang sarong grupo man ning mga lalaki. Kung mailing nido sa mga CCTV footage, as in nagkaugos sinda ning itong pinapahuba itong lalaki, arga to. Tapos may sinabi duman na kaya nag-aaral ko to si Aura kasi may nahipuan sa friend niya, sa side niya. Kaya nag-aaral ko to. Tapos hanggang sa natapos na si party, yaon pa nanggad si Duwang grupo. Tapos, yun na nga nito, na pinapahuba nga ni Aura na ulit. Tapos, nailing duman, nagasi niya si Bado kang lalaki. So, ano pa lang si Aura? Gusto niya talagang mahiling ang Actually, they kasi clear ang nangyari. Kasi may iba-ibang side. So, kasi, pagkatapos ka to, nagluwas na sinda, tapos tighabol ni Aura. Si Aura ang naghabol duman sa grupo. Tapos nagpupugulan na nga hanggang sa nasa street na sinda, duman na nagrarambulan na sinda. Apat da ang katawo si itong niya duman sa lalaki. Tapos sila Aura ata 25. 25? Oo, 25. Kadakulon. Nadakulon talaga. Pero ang kasi, di ba, garo pinahuba niya si lalaki. Gusto niyang pahubangan si lalaki. Gusto kasi magpa-picture ni katong lalaki ki Aura. Okay. Tapos si Aura man, maghuba ka na muna. Maghuba ka muna. Tayong mapapicture. Grabe naman yun, para mapapicture. Gusto pa mahiling. Baka ito ang flash. May araw ka ni Garo. May araw ka ni Garo si lalaki. Iyo. Saka nahiling ko, dakulang tao si lalaki. Halangkaw. Siyempre, pag dakulang tao, ducks. Diba? Halangkaw. Mga araw ka yan. Di ba? So, pero, nakainom daw sa duman? Oo, nakainom talaga sila. Siguro, day man magiging araw ka to si Di ba nadakop siya? Which is, nailing man din ng footage, may sala man si police. Napaka sala na si pag-handle nila naman ki Aura pero mayo talaga akong nasa side ako ng lalaki, pero naman sa footage na tigdadakop si Aura, nahirak man ako kasi sala naman itong ginibo ka mga police. Kasi habo niya magpaawat actually. Which is habo niya man magpaawat, pero grabe makulog to. So nagduman sila Aura, alas 2 ding maaga. Natapos pa-closing na alas 5. Tapos siraon pa sila duman. Alas 2? Nagpuon? Alas 2 na nagduman. Si itong lalaki, alas 12 nagduman. Very detalyado. Grabe. So, anong nangyari? Maagahon si pagdarakupan.
Ito nagsisigid ka sa luwas, may nagrarambulan. Kamay-amay ning mahal na Diyos. Ayan, Talagang, siguro, na talaga sinda. Talagang grabe na ang Iyo. Siguro, pagkaburat. siguro kung may mga gurang daman, tara ko pa na nindo yan, tayan, mga anong yan, mga perwisyo ngayon. Mga perwisyo ngayon, ligyaw. Nagtuturog pa kaya kami, mga ribaw. Ayo. Dahil ang baga kaya duman, si side kang lalaki, dako lang mga sinabi. Ayo, Si side mayo man pa. sa ni Aura, di ba Dikit sinabi lang. ng police, kung si Sai ang gustong mag-file ng complaint, mag-file. Which is sa side ni Aura, mayong nag-file ng complaint. Tapos, dahil nagtataram si Aura. Hanggang sa nagluwas Kadaklang lang. hanggang sa nagluwas siya sa nakapag-bail siya, dahil siya nagtaon ng pahayag. Oo. Pirang piyansa ba? Iyo. 6,000 man lang. 6,000 mo lang pala. Pero ang kasasubgan niya, duman Oo. Ay, Itong mapicturean ka sa Pero kadaklan kaya sa mga naging sa kabarkada niya ata na sinasabi na mahinipuan da kaya. Di man da Ayo. maging arog da ka to si Aura kung da naghipo-hipo. Pero garo feeling ko, man totoo ang nangyaring hipo eh. Influence of We can't Alcohol. say because we're not there. Pero feeling ko, yun ang yun ang pag-urulayan ta. Isi Oo. naging cause sa kanggabos na kariribukan, hulitaan sa rong tao, Inom. Inom. Yan. So, ngunyan, iaano ta, garo, Isi-segue mi ang sa bako talaga ang topic mi si Aura. Ang Ayo. topic mi is kung paano maging responsabling manginginom. manginginom. Yeah. And kung ano ang mga dapat tandaan. O tapos hilingon ta kung anong mga regulasyon na nahiling ta ngunya na hayaong katigda sa US, saka nahiling ta sa Pilipinas. Iyo. Sa garo magayon kasing magayon magkumpara. Actually, sa hilingon sa digdi sa episode, may baka sasabihin nindo, kamo kaya ayaon dyan sa ibang bansa, kamo kaya nasa US. 'Di ba? Pero, nahiling ta si karahayan. Kumbaga, nahiling ta si karahayan. Gusto milang ihiras. O gusto mong ihiras, kung gibuon man, kung madango kita kang gobyerno, lalo na kang City Government of Naga or City Government of Albay, Sorsogon, Masbate, Dait, o kung madangog nindo kami, siguro time na ni para at least tauan tang or adal na maging responsable ang mga manginginom sa satuyang runa. O, di ba? Yeah. Ika Linus, para inom ka ba? dati. Dati? Anong iniinom mo? Ako, hate ko ang beer. So, hard. Wow, hard hate ang beer. Tara yarn. Tara, gin. Ano mga gin? Mga kainuman mo siguro, mga trabador. Aram mo kung saan ako nakanood mag-inom gin. Itong ama kang agom ko. Yeah. As in, Inalok ka? Ano yan? Bad inalok influence ako pala one si ama time. mo. Dahil man, nag-inom kaya, tas inalok ako. So, syempre, pakisama. Pagiging lalaki. Yeah. First time ko tawag inom gin, as in, inot ka to si, talaga, ang chaser tubig lang. Ayo. Yo. Baka binuburat ka, tanganing mapatuga ka, Oo. baka may pinapatuga Ayo, sa iyo. Makaraman Pero- ko anong klase kang tao. Sorry, may siyang makukwasya ko. Pero pero aside from that, sa halimbawa sa luwas kang harong. Sa luwas kang harong, Mga sa bar, mga bar, mga club, nakaduman ka na ba? Aram mo kang nasa Naga, siguro, piling-pili lang ang mga nadumanan ko. As Tubol. in, day talaga kaya ako para inom eh. para inom Kung- lang yun sa apartment. Wow. Day talaga. Kung ano Pero- lang, kunyari, may celebration lang. Araw Occasionally. Okay siya. Occasionally lang talaga. Pero naranasan mo ng maburat na maray. Eyo. Ayo. Anong ginigimo kang maburat ka? Ang Ginibi ginigibo ka ko pag ba? nabuburat Nag-uudo ako, ka ba? Nag-ihi aram ko ka na kaya ang sa kalson? diri ko, aram ko na kaya ang sa diri ko na makuliton ako. So, Oo. katong mga di ko pa aram na makuliton ako. Iyo, nagkukulit ako. Pero kung aram ko na, tas sinasabi nga ni ka mga nakainuman ko na, ang ginibugo na lang, tahimik na lang ako. Ayo. Tuninong ka na lang Iyo. Mas Pero maray itong mayong gibuhon kaysa may gibuhon ka na Ayo, Hindi ka napagsisihan kasupog. mo. Yeah, di pagsisihan. ba? Sa Iriga ba, may mga alam kang establishmento na na inuman. club, yeah. Kasi sa Never Naga pa na akong full. nakainom sa Iba. sa Iriga na sa sarong establishmento, permi lang sa harong if ever Sa harong may lang. inom. Pero pero dakol may inuman din sa Iriga eh. Eyo, Ah, ayo. itong I Disney think- baga.
Ayun, maski sa iman siguro Disneyland. Destiny. Oy, shout out sa may sa Dirikan Destiny, 'di ba? So ngunyan ang nangyayari kasi, garo mga nag-airenom kay ngunyan mga kaakian na. 'Di ba? So may mga nanonotice kita. Kasi ako, personal experience ko is talagang ako kung mayong malimita sa kuya ning mag-inom, rara sa nang rara hanggang sa maburat ka, di ba? Kasi argman talaga kinang tao habang nasa muya-muya ka, nasa pag-i-enjoy ka, kumayang mapundo sa imo, dali ka hanggang sa magsuko ka na, di ba? So ngunyan, ang hiling unta is that maray ba? Itong arang tao ang pag-inom talaga is magayon. Okay lang 'yan. Pero kung makasubra ka man sa sadiri mo, garo. Ano sa experience mo duman? Ano sa experience ko, yun nga nito, itong mainom ka hanggang magsuka ka. Di ba? So, saka dyan sa Naga kasi, is that, ang pagkaaram ko kanto, may iba-ibang klase. Mo pwedeng sabihin na pagkaaram. Sinexperience mo. Sinexperience ko talaga Tama yan, Ael. Kasi sa Naga or sa Pilipinas, ang inuman hanggang aga. Hanggang magsara, hanggang alas 5 ning aga, pwede kang magrarara. Saka ang dyan, sa Pilipinas, maski burat ka, pwede kang maglakaw-lakaw. Tama. Maglakaw-lakaw sa tinampo. Di ba? Itong, naling mo, doon baka sa mga barangay nindo, itong mas haloy makauli sa harong bagang sarong burat, ang nangyayari, mas dakol sila kaw na pabalik kasi sa painutan. Di ba? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Arog ka, yan. Yan. So, ang pag-uulayin tango niyan is experience nga ni. Yun ito sa experience ako na ito nga ning mga burat, pagiging pagparainom mo. Saka kasi sa Pilipinas, nahiling ko bilang ako parainom is that maski aki ka, pwede kang painomon. Dahil man nagche-check ning mga ning mga ID, di ba? So, yun ang nahiling ko nangyari. At siya, based sa experience ko. So, ngunyan, ang pag-uulayan tael, siguro si mga naobserbahan ta. Di ba? Ako man, na-experience ako man. Actually, ma-focus ako sa Naga. Sa Naga, ang pinakabantog na inuman sa sentro, yung Sadi Baloy. Aram ba nindo yan? Sadi Baloy. So, sa Sadi Baloy, itong garo siya, para sa mga ager. Ano na ager? Mga ager, itong teenager, tapos may mga... Tanong may tricycle driver? Actually, tapos di siya pili. Daw si Isay pwede maglaw. Kasi iba-ibang klase ang sa Pilipinas Igwa siyang itong arog kaya na garo putyo-putyo lang. Tapos, ang kadakol nin mga establishmento sa Magsaysay. Yun dyan ang P-bar, yun dyan ang kadakol, pero iba-ibang klase ng inuman. Si Panahon Mikadto, di ba? Si Panahon Mikadto, actually, igwa pa itong Star and Stripes. Sa taas, kang Magsaysay. Oo, diba? Sa may Magsaysay. Tapos, impa. Di mo na duman. Pero guro yan, clubhouse. Guro siya club. Itong party-party. Tapos talagang itong guro mga araw katong dinuman na nila aura. Siguro ang pinaka... ko lang na di ko malingawan na tigtumanan ko sa Naga, itong Mugenday. Sabi niya sa inyan? Sa may... Mugen mo yan? Mugen mo yan, dahil? Alat lang. Magsaysay ba? Yung panganiban? Magsaysay. Magsaysay. Sarado na nga. Duman nagtrabaho sinda Sinda Darwin, sinda BG, sinda Carl. Pero nakita ka ni? Graduate na kita. Nagtrabaho sinda duman. Kasi kang panahon yan Sadi Baloy. Tapos, ano pa mga dance? Basta yung mga yun Star and Clubmate. Yeah, Clubmate. Ang mga PRP bar kasi mga na yan, socializing na bar na Mayo man siyang masyadong tugtugan na itong makanta ka or mabayli ka. I mean. Ang nahihiling ko dyan is mga most likely inuman is P-bar. Igwa din. Borahat. Yan, Borahat. Tapos igwa din clubhouse. Na yung sa may Kulgante ba yun? I think Kulgante. To? Nalingaw ako kung anong pangarang katong, nakainom na ako naman per business naman. Clubhouse? Yan. Clubhouse ba? Dahito may bichokin baga to. Ay, bako may DJ Ay, bako siya. to. Iba to Sabay pala. Ang kasi Belmonte ata ang may sadir kayan Itong sar mga Basta na lang siya, recent
kang college na ako. Ay, iba man to. Iba man. Sa may Baka sa ano, Colgante. Botong Colgante, Ayan, Misericordia ata Ayan, to. yan ang pangaran ata. Misericordia Ay, sa Bar. Misericordia ata to eh. Basta ngunyan, magayuno siya kasi may DJ na siya. Oo. Ang naiinumin ko ang college is Colgante. Itong kanta wag ang Colgante na ngunyan, di ko aram kung ngunyan is na to, gym na to eh. Kasi may gym na to duman ngunyan sa may Colgante. Pero inuman to dati. So din sa Naga pa na, dakulo na talaga siyang inuman. As in, dakulon talagang inuman diba? dyan sa Naga. So sa pinakadaig ko talaga malilingawan na experience ako na itong naburat-burat talaga ako. Pag ako po nabuburat, ang accent ko po nagbabago. Nagiging British accent po ako. Ayo, malapit na yung mga malapit mo. And then, ang feeling ko po, since British accent baga, nagsasapi sa ko bigla si Queen Elizabeth. Tanda mo pa to? Diba? Since nagburat-burat ang ani ko. One time, sinundo ko niya. Pigsundo niya ko. Tapos sa grabing kaburatan ko, nakamotor lang kami kadto eh. Di ba? Scooter ba po duman sa motor na ito? Scooter. So naka-scooter lang kami. Di niya ako mailag sa likod. Ito pag nilago sa likod, mahulog ako. Talagang, arog mo, makulit din ako pag burat. Tapos, yun na to. Yaon ako sa inutan. Tapos, sige ko ang wave. Kaway. Garo na Miss Universe yan. Ayo, isipon mo. Hello? Pastidjong para inom. Tapos tas pag day mo lang ko painom mo ning tequila kasi nagtatahi ako ning dalan sa kasusuka. Ayo. Nagbabaho ka ng pato. Yes. Ang pato surunod na sa kuya. Yikes! Nagpapararo ng pato. Lang sa umpisa. Yes. Tequila. Tapos ako po, dahil ako makainom ng mayong pulutan. Di ba may inapalitang kung fu? Ay, may pisto ako yan. Yes. May pisto ako. Kung fu na itong sarong tagay. Ay, bisado ko man yan. Sarong tagay, tapos nakakuha na ng kabangang manok. Buras. Pulutan yan. Bako po yan ulam. Pulutan yan. Hindi yan ulam. So yan, saro yan sa mga na-experience ko. Magayonon para isipon na mainom ka ning wanto sawa Itong sige, enjoy life. Sabi nga ba kay may iba-ibang klase ning kung kamo po madangog duman sa samumaw ning sir may episode ka man yan ning iba-ibang klase nin para inom or manginginom. Oo. So, nasa episode mo po yan sa Spotify. Yan. Dahon ko nilang dos. Hindi ko alam kung title ka ng episode tang ito eh. Oo. Basta klase siya ng mga manginginom. Oo. Iba-ibang klase. Anong narisa mo, ang hapot ko, anong narisa mo na bad side or mga nangyayaring mga data? Guro tawan tang doon ngunyan, si experience siya digdi naman sa US. Oo. So, ito sa Pilipinas to eh. Si mga data mong nahihiling sa Pilipinas kapag nagkakaburot ng tao? Actually, mga palaban. Nagkukurusog ang buot. Diba? So, naghahanap ni... haramunan. Yan, haramunan. Ano pa? Tirigbasan. Taragaan. Di ba dati ka to talagang may mga rambol na hanggang sa nagkakaresulta ng inang pinakahabo ko kadto na itong sabi kay kung magurang ko kadto na pag may arak. Pag naglaw ka kaya sa sarong trouble, masakiton magluwas. Madalion makaluwas, madalion maglaog, masakiton makaluwas. So, inang pirmi kong iniingatan ka to. Nasabi ko, ay, habo ko na magparahali pa. Na pag nafe-feel ko na, ay, may trouble na mangyayari. Garo, habo ko na mag-inom. Garo, habo ko na maghali. Oo. Ay, garo, habo ko na maghali. Garo, gusto ko na maghali. O, di ba? Yeah, iyo. Kapag iguan na itong mga mga siga-siga, mga mariribok na, yan ang masakit. May sarong kaputan pala na ko sa Indo. Pag kamo ba, kunyari, plano nindo, araw kanin, magdigdi kita sa araw kaning bar na lugar. Tapos, kamo ba, pag nalaog nindo, talagang matukaw tulos kamo or tig-iling muna nindo ang sitwasyon kang sarong lugar? Yeah, hinihiling mo na ang sitwasyon. Kung ano ba dakol tawo. Ito bagang, pwede ka mag-back out na, ay, garo ba kung magayon digdingon yan? Maghali muna, maglipat na muna kita. Nangyari yan sa kuya sa Star and Stripe pa yun? Yung sa taas? Oo, kasi katapos ata to kang kang JS Prom or something. JS Prom? Or wow, JS Prom na bawal yan. JS Prom bawal. Basta something na event. Something na event. Tapos nailing ko, guro mga akiun pang maray.
Ako ang hinihiling ko nga to kung baka yaon digdi si Saro kong chika babes. To baka mangyari mag-iriwal sinda eh. Wow ka po yan. Siya na all. Dayman. Tapos uso pa kasi kay duman ang grabe ang usok itong pausok-usok. Ayun, nag-aaraso Papataon. Ayun, mga nagsisirigarilyo. May pausok talaga sinda. Itong Ano machine. Ano mo grabe naman yan? Pag machine? Ano man ka na ba? Pag machine Yan. nag-irinuha. Buray. Marinig lang kung may halo. Ka kayan. Oo, duman ubuhon sa ka kayan. tumagang igwang atong machine. Yeah. Oh, good duman sa Star and Stripes. Ay, sa Stars and Stripes. Ayun nga sinasabi ko. Baylihan. Ang inuman. Baylihan to. Inuman ang inuulayan. May inuman din duman. Ayo. Yaw ka sa P-bar. May May pausok. May mausok. Tapos may maluwas ka na lang, may mailing ka lang nagluluwas na nakakapa, tapos may sungay. Nasa impyerno ka na pala. Ay, iyo. Ang pipar pati baga, pula ang kulay. ay. O, day ka man daw, baka inaano, tanangan o kayo. Dayman po. Diba? Pero siyempre, iyon si mga, experience ata, si mga nag-iirinom kita kampana. Di ba? Mhm. Ayo. So, pero, dahil hindi hinihiling ang ang ID. Pero ngunyan, iyon na. Oo. So, ngunyan, iyon na ang hihilingon ta. Kasi kami, ngunyan, nasa United States kami. So, syempre, may mga nagdadangog man sa satuya na bako man mga, halimbawa, si mga nakaluwas na ning ibang bansa. Di ba? O halimbawa, nakadumana sa Dubai, nakadumana sa Hong Kong, nakadumana sa Canada, New Zealand, or whatsoever. For sure, aram ninda na igwang regulation or igwang mga patakaran manunungod sa pag-inom. Yes. Di ba? So ngunyan, since nasa US kita, tatalakayon ta kung ano nga ba si mga regulation about sa alcohol, pag-inom ng alcohol. Bako itong alcohol na pang bulong. Grabing alcohol pala ininom, Grabing alcohol. Ethyl. Ethyl. Methyl. Ethyl alcohol. So, inang gigibuhan taon yan. Ethyl. So, ika Linus or ika Christine, ano ba ang nahihiling nindo na saro sa mga patakaran or polisiya sa ibang bansa? Pinakainot as in pinaka-importante na nahihiling ko talaga di ID, legal na edad or ID. Yup. Oo. 100%. Duman ni dahihilingon. Di man dahihilingon na ika-21. 21 anyos bago ka ninda tawan na ning arak. Bako arok sa Pilipinas daw siguro 16 ka na pwede na. Oo. Pero ngunyan nag-evolve na sinda. Igwa naman mga Nadadaw kang hangos ni Il. Igwa na. Hangos ba ako? Ayun, nadadaw kang hangos mo. Igwa naman mga patakaran sa Pilipinas, lalo siguro sa city. Dahil nalagod Nagadan. Nagadan sa sarong episode. Dayman. Go ahead. Yun na to. Say Di isa kasi di ba sa USA, ang duman is daig ka pwedeng mag-inom or daig ka siserbihanin alak kung bakong 21 years old. Yes. Di ba? Sa kasi digdi, garo ang regulation ninda, garo sinicelebrate pa nga ninda eh. Nakapag sinda nag 21 years old, iyo yan ang ginalook forward nila. Nililook forward ninda. Isip, imagine mo itong garo, nahihiling mo 21 years bago ko nag-inom. Di ba? Magayunan siyang isipon. Saka pangadua, mahiling mo na pwede sila maging responsible na manginginom. Kasi 21 years old eh. Pag 21 years old ka na, garo sinisiguro doon na kumaga mature ka na. Mature ka Kaya na. mo ng ng sarili mo. Kung halimbawa magkaigo ng problema, di na kaipuhan hanapon so magurang mo. Kasi pwede ka na mapreso. Oo, pwede ka mapreso, di ba? Tama. So, Ikael, nakainom ka na ba na daig ka hinagada ng ID digdi? Di ba kay puwan talagang may ID ka pirmi. Eyo. Time baga. One time, may akong di ko si passport ko. Oo. Na or something na ID. As in, nakiulay na lang ako kung pwede nindang i-grant ang Philippine ID. Sarong inom. Oo. Philippine ID ko, which is, mabuot man si tao, pero chinek niya depende man sa ID sa bartender. ko. Depende sa tao. Depende talaga sa establishment. Kasi pero sinabi ninda ko, nangunyan lang ninda ko pagbibigyan. Kasi, actually, dapat, pwede sinda matrouble. Pwede sinda matrouble. Dapat talaga, valid ID digdi sa US. Eyo. Yan. Saka bako sinda bako lang sa bar.
bao lang sa bar o sa restaurant hinihiling ang ID mo. Pati sa tindahan. Pati sa tindahan. Yep. 'Di ba? So pati sa tindahan hiling mo ng ID mo. So in addition on that, so pwera duman sa tindahan or sa Pwera establishment. kang pag-inom mo, dapat tigahagadan ka din ng ID sa pagbakal mo. Oo. Yan. Pagbakal Sa mo. Pilipinas kasi isuguon mo lang si nunoy mo, si nini mo. Oh, pwede na. Oh, Noy. Oh, 'di ba? Bakalin na kaya ako naman na yung sarap pa life. Kahit ko lang nga si Emperador. Ako kang high school ako yan. Pag pinapabakal ako kang mga uncle ko. Ayun, nasusugo din ako. Kasi, man lang tindahan man lang Sari-sari Oo. store. Saka sa Dahil Pilipinas- mahalo ng ID. Oo, saka sa Pilipinas nga ni, miski ay manok na buburat. Ayun. So, ang sa restaurant kasi baga sa Pilipinas, panaglaog ka, maski mga ikang ID, okay. Pero kapag naghagad ka na ng inumo na beer, saka ka Doon ka nakukuha na ng ID. ID. Halimbawa, papatukawon ka, di ka man pwedeng sabihin, di ka pwedeng magtuko kasi garo mukha kang aki. Papatukawon ka muna ninda. Tapos, ang mangyari, hagado ninda, can I see your ID? Can I see your ID? Pag ika-aki pa, di ka ninda tatawan ng beer. Or di ka tatawan ninda ng arak. Pero ang mangyari, kung halimbawa sa grupo mo, tinawan ng arak, si aki, duman sa inda, matutrouble. Ayun. Ayun, Matutrouble si nagtaon ng alak duman sa underage, 'di ba? So inang kinagayon digdi na may age limit, 'di ba? Ayun, saka may open tab. Talagang for sure na makakabayad ka. Sa Pilipinas, bayad mo na bago tao. Ay, 'di ba? Sa Yeah. sa ugwa man ako dati na-workan ko ngunyan dati sa Catch Steak. May mga magurang manggiraray na na gustong palusuto ng mga aki. Dawa digdi sa US, ugwa manggiraray. Na yan mamahalon na restaurant na yan pero may mga argwang giraray. Oo. I think okay lang siguro dyan kasi yun ang magurang Kasi inat sa Pero gabos bawal kargoninda. Bawal talaga siya. talaga. Bawal talaga siya. Kaya pag nadakop ang aki or something Pwedeng makulong so ina. Oo, which is on the side of which is sa pag-ulayan tang sunod, ina nga ni ikokonekta na duman si limitasyon na itatao ng inumon. Pero padagdag ko lang duman sa edad. May certain age din para ika makapag-survey ng arak. Oh, yun. May may certain age ka lang. O ina nga niyan, bilang connection duman sa sinabi ko, maduma na kita sa certification katong nagsiserve ng alak. So, Sa establishmento, si nagsisurvey. Yan, gapos yan. So, anong yan? So, pera duman sa 18 years old na di ka pwede, igwa dapat ning sarong server na nasa edad, Teacher. na nasa edad, tapos may certification ka na pwede ka mag-serve ng alak. Oo. Arka na yan. So, ang edad na pwede mag-serve ng alak is 21 years old plus certification. Pero ang 21 years old plus 21. certification. Oh, okay. Pero, pwede ang 18 as long as na may kaibanan kang 21 pataas na pwede ka mag-serve ng alak na 18 years old ka as long as may kaibanan ka na 21 years old pataas. Tapos certified pa. It depends Certified on ka. depends on the state. Ito sa Samo. Yeah, sa inyo. Yeah, it Yeah, depends sa on the state state. Kasi sa South Carolina, 21 ka dapat, saka igwa kang serve safe alcohol certification. No matter what, di ka pwedeng na dapat alcohol ang edad mo. Miski di sa Arizona, 18-16 ka, di ka pwede magtao. Oo, di ka pwedeng magtaon ng alak. So, di ba, saro yun sa mga garo, ibaw na isipon na, halimbawa, sa Pilipinas kasi, okay, crew ka. O sige, tao ka na. Sa Pilipinas, 18, di ba? Pwede ka na magtrabaho. Pwede ka na magtrabaho. Pwede ka na magserve ng alak. Saka daw makan certification, mag-training ka lang ba? Na itong train ka lang sa mismo sa establishmento. Pahiling lang sa imo kung paano mo gigibo. Paano maggibo ng alak? Yan. Di ba? O, paano magtinda? Paano mag-mix ng alak? Saka sa sari-sari store pa sana. Sa mga sadit na sari-sari store, di ba? Oo. Mabakal sila. Mabakal man pong bilogo. Sinunoy mo ang nagtitinda ay Sinunoy mo matao, di ba? Sinunoy mo matao. Oo. So, Diba? digdi, bawal. Dapat kipuan Bawal mong talaga. nasa may certification ka. 'Di ba? Saka bilang server sa loob kang restaurant, may limitasyon kamong tinatao bilang server. Which is Tama. dumaan na siguro i-explain kan duang ining kaibanan ko. Ining duang kaibanan ko nagtrabaho na sa restaurant. Yeah. Ano sa Indoel?
Na ano? Di mo pala nagdadangog. Itong ano, about sa Sa pag-dispense or pag-serve kang alcohol. Sa mo kaya, may inapo dyan na blood alcohol content. Wow! Aray! Wow. Oh, shit! BAC. BAC ang apod kayan. So, Yan. may lang yan, certain na level lang yan na dapat inumun kang sarong guest or sarong customer na na dapat siya magsobra. Kung gusto kang guest na magsobra, nasa na yan, nasa restaurant na yan kung tutugutan ninda or dae, as long as kaya ninda ang sadiri ninda. Oo. More or less, dapat di ka mo maglampas sa 0.08%. Yun. Assignment. Yan, charot. Pero paano maraman na nakalampas na siya sa 0.08%? Igwasin ng device na tigagamit. You have to blow in there. Pag nadakop ka? Hahayupan mo. Meron din sa sa mga establishmento. Okay. May certain pero di man masyado nila ginigibo. So, ini mo kang burat. So sa mga bawal yan. Yan. Bawal yan. Siya, di kaya may regulasyon na ang sarong bartender pwede sinda mag-stop kang or magpahali kang sarong customer. Oo. So, halimbawa, I'm not gonna serve you anymore, sabi niya. Tapos, why you not gonna serve me? Remember itong nasa airport kita? May experience kami sa airport na si lalaking katayin Ang bang kulit. Risa talagang burat na ito. Where are you from? Where you from? James Bond. Tinapon na ako, James Bond again. Tapos, garo, hinapot kami katong server na, pasaway na ba siya? Tinotrouble na baka mo? Tapos, narisa na ninda na nakainom na talaga. Nagrabe na sila. So, sinirbihan sila lalaki ng sarong baso, ng beer. That's it. Tapos na. Okay. Tapos na. Sabi man kang si customer, pwede mo ngaya akong bakalan. Which is wrong. Kapag binakal mo, ikaw man ang matotrouble. Kami ang matotrouble. Kung baga, digdi sa US, talagang igwang regulasyon na talagang matotrouble ka kapag may ginibukang sala. Pero sa Pilipinas, Mayo. Saka bilang servidor, kapag may nangyari, di ba sabi mo nga ni Kato, kapag may nangyari, duman sa tao na tigserbihan mo ng arak, tapos nadakop kang pulis, may nangyari ng trouble, pwedeng balikan ang establishment. Pwedeng si server, si bartender. Tama. Mapanagot. Sindang mananagot kasi si Saro, very intoxicated ng alak. Lalong-lalo na, the worst part is kung mag-DUI sinda. Mag-DUI. So, speaking of DUI, digdi na maabot digdi sa satuya na pag nasa ibang bansa ka, bakong arog sa Pilipinas na maski nakainom ka, pwede kang mag-drive. Ang iba. Oo. Dahil lang Dakop. So ngunyan, digdi sa Amerika, ang nangyayari is that, kadaklan bagang mga inuman digdi, may mga nakataragong pulis. Yes. Tama. Oo. Kasi pag nagluwas ka ng inuman, nagsisirisiya sa araw ka nang naaraman ka. Pag nagluwas ka ng bar, tapos nagsisirisiya sa tapos naglaog ka ng sasakyan, start mo ang sasakyan, the moment na dinulo ka ng pulis, tapos nakainom, DUI yan. DUI na yan. Diretso na. Ang ibig sabihin kan DUI is, driving under influence. Oo. So, sa Pilipinas, nagmumurtor ka na ako nagkakagaradan. Saro sa dahil mga lang sa number one. kanakainom lang. Di ba? Saro sa kausakang pagkagadan kang tao kasi nga nagdadrive sindaning na kainom. Tapos ini pa ang kagayunan digdi sa US, halos kadaklan po na bar, igwa pong nakadesignated na mga pulis. Tama. Kasi itang North Carolina, sa South Carolina, di ba? Remember mo? Igwa ning mga pulis na nakadesignated. Duman, like for example itong nangyari kay Aura, maray na sa nadaa, may nagronda ning pulis. So kung mayo pala nagronda, mayong masaway. Saka minsan sila. Sa Pilipinas kasi iba. Ang pulis kainuman mo pa. May nailing ako video sa Pilipinas. Naka-uniform pa ang pulis. Nakikituko sa nag-iirinom, nagtatagay. Which is very no-no. Digdi mahalian ka na ng lisensya. Mawaran ka ng pagiging pulis. Pero sa mga nahiling ko sa Naga, ayan ang mga kuman, kang si Bonggat na yan duman, pulis. Talaga nagdesignar siya ng mga kapulisan. Lalo na sa may along magsaysay. Kasi aram talaga na ang magsaysay. Garo nightlife kang Naga. Oo. So, may mga policeman talaga naka-designated duman sa pagmatanga na.
Pero sa Pilipinas ba, ano nang unyan, ang uso na ba itong pwede kang matikitan or pwede kang, kasi itong pwede kang malian ng lisensya dahil nakadrive ka ning nakainom? Dai pa. Guro day pa, no? Day ko lang Day pa. sure. Day mi Feel lang ko sure. dai pa. Iyo, dai mi lang sure pero feel ko dai pa. Pero Iyo. digdi kaya, maano ka, pwede kang mahalian ng lisensya, tapos mas cool ka pa. Iyo, mas cool Mabalik ka pa. ka ulit. Saka ang nangyari po kaya, digdi sa Amerika, pag ika nadakop, dahil ka man insigida, sasabihin na, ika nakainom, burat ka. Ang gigibuhon ninda, may test nindang gigibuhon. Papalakawon ka, itong ning straight line, Kasi tapos itong papabartikalon ka, kung dahil ka nakabartikal. Yan. Dahil papaspliton ka, pag dahil ka nakasplit, burat ka na. Oo. Tapos yan. Dahil Tapos papasayaw-sayawon ka pa, no? Ay, itong 1, 2, cha-cha-cha. 1, 4, cha-cha-cha. Pag di mo na mahili yan. Nagpantumina da, ano? Tanananan. Pero seryoso talaga na. Kapag Tapos nagkanta, sarong bangge. Ayan. Pag di ka nakabayli, burat ka. Burat ka. Ay, hama. Di ko lugod na may na naman ako na nadalan sa Facebook. Itong si amin yung 1, 2, Cha-cha-cha. pinapakembot. 1, Yeah. 2, kembot. Yeah. Doon kembot. Tapos sa Pero dual step nag-ibo niya, naman. no? Pag di Pero mo ano nakimbot, Ano to? Oo. Pinano lang siya ka to. Tigtripan lang siya. Yan. Pero feeling ko scripted lang to. Ayo, scripted. Scripted Ano lang to? Something Pero show lang pangirit to. Ayo. Oo. Pero yun na nga itong sinasabi ko, na itetest ka, tapos igwasin din ng machine na ipapablow ka. Kapag ito nagluwas na duman sa percentage na dapat daing arog ka to, pwede ka ng dakupon, pusasan, and driving under influence, makukulong ka over the night hanggang sa hanggang mahingawan ka, and then Iyo. mawawaraan ka ng lisensya. Di ba? Tama, So, tama. tapos, pag nadakop ka pa ng pirang beses, totally, baka in your whole life, di ka na pwedeng mag-drive. Yan lang. Di ba? So, Kasi, yun. kasi di ba, pag nakakainom talaga, is pwede kang magkausa ng disgrasya. Oo. Maski Bako kiisa. lang sa imo, kundi sa mga kataraid mo pa o sa kapwa mo mga para-drive. Oo. Kasi itong ingat-ingat kang mari, grabe nakdo 20, ka na lang, 20 na dalagan Oo. sa 30, tapos nabanggaan ka pa. Di ba? Grabe. Yan lang. Kaya yan. So, ano pang Saro pa, sa kadagdagan duman, lisensya sa pagtinda. So, Yan. sa iba-ibang estado or state digdiyo sa US, may iling mo, igwasindang designated na na tindahan For kang license. yan. Tapos ang iba man may hiling mo yaon na duman gabos. Pero like for example sa South Carolina, iba ang bakalan kang mga hard drink sa bakalan kang mga Sa mga beer saka wine. Aha. So iba, may designated talaga sindang bakalan. Saka very professional sinda kung magtinda. Oo Ayun. nga no. Kasi Di digdi ba? sa baga sa city market, makakabal ka digdi ng beer. Pero di Beer. ako nakaili. Saka beer and wine. Yeah, mayo kang mahal Pero ng di ka ram, pero di ka whiskey, makakabakal dyan ning hard drinks. hard Yan. drinks di talaga. Kasi feeling ko, pag 7% to 14% alcohol content, Yan. pwedeng itinda sa mga grocery Stores, stores. yeah. Grocery stores, So it depende siya sa alcohol content kang Oo. inumon. Tapos, Tama. may special store man para duman sa mga hanbaw kang tequila, mga brandy, si mga haralangkaw na content na naalak. Yan. Ayan, sa South Carolina sa Colorado is different. Pero magdigdi ka sa sa Arizona. Mahiling mo sa sarong lugar lang. Kadakol Diba? pa inom. Costco, may hiling mo yaon na duman ang mga sari-saring mojito, tequila, Oo, alak. whiskey, mga ibang klaseng arak. Saka may limit. Beer. May limit. So, ang nagpipiyok na ako. Saka may saro pa baga itong pag nagbabakal kita na magkaibanan kita. Kaming duwa mismo ang ang ID-han. Ayo, haganin ka ng ID. Pwedeng si Saro lang ID-han. Yan. Oo. Dapat duwa ka mo. So, di ba, magbakal ka sa na may ID pa sa Pilipinas, basta may kwenta ka. Ayun, Sige na. Dali lang, di ba? So, halimbawa mangyari,
Maski perangkis pang bakalon mo eh. Di ba? O may okasyon po sa muyang pistahan. O madarana ning kadakulo na inumon. Yan. Di ba? Mabakal ng mga case-case Sa kasaro pa. Di ka tataunan ng saro pang inumon hanggat tayo mo nauubos ang sarong inumon na binakal mo. Kung nasa bar ka. Kung nasa bar ka. Oo. Saka di dapat pala anuhon mo. Tuga-tugaon mo. Lagukon mo. Ayun. Pero ang sa Pilipinas kasi, or lalo nang dyan sa Bicol, isipin mo may sari-sari store. Pag sari-sari store mo, pwede ka pa magduman sa grocery store. Di ba? LCC, mga SM. Yeah. Pwede ka makabakal inumon. Di ka pati kinukuha ng ID. Yeah. Di ba? So maganda pag isip-isipon, pag hurup-hurupan ba? Oo. Na maging responsable kita. Na manginginom. Oo. Ano pa? Paratinda din. Ano pa ang pwedeng pwede pang idagdag diyan na mga about sa pag-inom. Sa pagpatupad ng batas. Kung may batas ang Pilipinas na araw kaning presente, siguro mas magayon, di ba? I think ang feeling ko daiman kaipuhan kang buong bansa. Kasi di ba magkakaigo kita ng ordinansa eh. Kasi di ba sa alok sa Naga, sabi mo nga ang ordinansa sa Naga na pwede na mag-serve ng half rice. Yeah. Di ba? So, garo sa city ordinance. Kung halimbawa, city ordinance, gabos duman sa mga establishment sa Naga or sa Albay or sa Daet na dapat bago sinda magserve ng arak sa sarong tao, dapat ko ananinda ng ID. Yan. Di ba? So, ngunyan, masasabi ang mga negosyante, malulugi man po kami. And that's the thing na kay po nindong tawaning mas halangkaw na importansya. Or halangkaw na presyo si mga alak nindo sa bar. Kasi masisigurado nindo na ang madnuman talaga sa bar nindo is nanginginom. Responsable. Manginginom. Saka kaya. So ngunyan, pangalawa, ang isipon ka mga aki or isipon ka mga hubin, pwede naman kita mag-inom sa lawas. Pwede naman kita mag-inom sa lawas. Bakal na lang kita sa store. Yan. Di ka man makakabakal sa store kung makikang ID. Yan. Tama. Ipapabakal mo sa gurang. Ngunyan, pag nadakop ka, naburat ka, ang matutrouble si gurang. Tayo na, bakal. Kasi may ordinansa eh. Yan. So, magayon siya. Pwedeng mapreso. Ayo. Di ba? Ayo. So, ngunyan. Tapos itong pagmalaog ka ng mga strip club, dapat ID-han na muna. Dapat ID-han ka na muna bago maglaog. Kasi usually, digdi kaya nalaogan ko na digdi sa Utah. Diba, sabi ko nga ni. Which is, bago ka maglaog sa strip club, ID-han ka na tulos. Kasi adult content yan. Adult content. Pero pag laog mo man sa board, ka man hagad or sa mahagad ang ka pa rin ng ID pa sa inumon. Pag sa inumon, pag nakatuwa ka na. Itong sa sa Saligaspi. Nakalaog lang man ako doon, di man kami tig-ID-han. Nakalaog na sa Milaorian. Pulang ilaw, mga pulang ilaw na inaapod. Bako Milaor, basta sa Ligaspi, nalingaw na ako eh. Basta sikat siya sa White Lady? White petals? White petals? Basta sa Ligaspi, nalingaw na ako. Lady Anne? Yan! Yuso na! Araw nagtoktokan sa kuya, si paring Lemuel eh. Ayan. Ano yan eh? Tirador yan si Lemuel eh. Diba, baka nagdadaog din. Si Marsing. Ang ito, na adult content kasi ang lalaogan mo. So, syempre, kaipuan mo, kuhan ka ng ID. Pero kung malaog ka man baga ng P-bar, which is P-bar or Borat, it's a resto bar. Na baka pwede ka maglaog naman para magkakan. Di ba? Dahil ka man duman na mainom or whatsoever. Di ba? So, ngunyan, ang dapat ang gibuhon or dapat ang gibuhon kang sarong ang establishment, kung kamo sarong talaga ng restaurant na nagsiserve ng alak, pwede kang magpatuko ng tao. Pero the moment na mag-serve na kamo ng alak, daig ka na pwedeng kaipuan mo na ng ID. Saka, isipon mo, uso kasi sa Pilipinas ang bucket. Tama. Diba? Uso ang bucket sa Pilipinas eh. Tapos mga tower. Mas barato eh. Saka mga tower. Mga tower na inumon. Mga cocktails yan, di ba? Mga cocktails. Mixed drinks. Oo, mixed drinks. So, pag nag-serve na siya, duman sa mga grupo, pati si mga aki, pwedeng mainuman, matawan. So, kung sinda nagsaserve ng araw ka, talagang inuman na. Pag bako kang 18 years old, dahil ka pwedeng maglaog. Yan. Di ba? So, ngunyan, mababawasan si makukulit. Kasi aram ko talaga, ang makukulit mo lang sa mga parainom, si mga aki. Bako man si mga gurang.
Si mga gurang na nagpapasawa, iyon na si mga isip aki. Aki pa din. Oh, di ba? So, yan. So, yan yung mga dapat na, pag hurup-hurupan na, malay mo, pwede tang implementar dyan sa satuyang, Rona, o sa satuyang, sa satuing nasyon na, sabihin ta ng nasyon. Or at least simply sa Bicol. Oo, diba? Di ba? Na, dahil kita mainom sa Naga, may ordinansa sa Naga na pag ika 18 anyos, dahil ka pwedeng so ngunyan, mabaralipas nila sa pili. Nagtaas ang crime rate sa pili dahil sa mga araw ka ito nangyayari. Kasi yun garo kay Puan may sarong syudad, may sarong lugar na magpuuning araw ka iyan. Kasi inot sa gabos, araw kang nangyari kay Tiger, kay Tiger, bawa si Tiger. Yeah, itong estudyante na naglaog sa sa eskwelahan. Naglaog sa eskwelahan. Isipon mo, perang edad ka nag-graduate sa Sinabi ako tarantado nitong diba? lasinggero nitong Lasinggero. So, diba, kung ika, nasa pwede mo tong susugon kung saan siya nag-inom. Pwede mo panaguton kung kung iyon nagtao. Maliban na lang kung sa harong siya nag-inom. Iyo. Diba? Feel ko man kaya baga, ang iba man kaya na, ito bagang small time business na lang, itong hararani baga sa mga eskwelahan. Yan. Mga nagpapainom man yan, mga araw ka yan. Kaya nga, kung may ordinansa ka dyan sa, mismong sa naging law na siya or whatever, or sa, sabi nga na, city ordinance, mas magiging, organisado ang satuyang, lugar. Oo, nadaig ka pwedeng magtaoning arak. Nadaig ka pwedeng magbenta ng arak kung kang certification. Di ang mangyayari. Pangalawa, inat pa, saro pang kita yan sa sa city government. Yeah. Na ang namatao gabos siya ng certification. Na mga training. Nangunyan ang mangyari, papangatamanan man kang mga negosyante, tapag may nangyari, dahil na sinda matatawaning lisensya. Dahil pa sinda sagot kung may something, di ba? Oo. Tapos, ang mga tao magiging responsable pa. Manginginom. May takot. Yes. Di ba? Ay, habo ko mag-inom pa din, habo ko mag-drive ng motor pag inom baka maburat ako, madakop ako kang pulis, dahil na ko tawan ng lisensya, makulong pa ako. Yeah. Di ba? Dahil, ito nangyari. Paring, sira mo baga magmotor ning nakainom. Sige na, wee! Ganda. Diba? So, yun na yan. Pero sabi ta nga mga mensahe sa mga kanatong natiks may note. Pag nagiinom po, tiglalaag yan sa tulak. Bako yan sa payo. Para at least man po, maging responsable kita. Pag aramtan na, ang dapat aramta kung sa inla ang limitasyon ta. Kapag dito na kaya, magpundo na. Di magpakaswapang sa inumon. Grupa-paha bagang maray. Tapos kapag nasa harong lang, hindi sa harong lang, mas maray. Mag-inom ka hanggang sa daig ka na makabuhat. Daig ka na magmata. Diba? Yan ang the best. Pero kung yaon ka sa bar or whatsoever, diba, pangatangamanan mo ang sa imong buhay kasi saro lang yan. Wait lang, bago kita matapos. Aramang inumon sa digdi, mahalon. Isipon mo, guro anong sarong shot digdi? 500 pesos, di ba? Yun ang inisipon mo lang, di ba? My God. Istorya muna nito, si Dino man nito suhapon. Suhapon, my God. Kami. It's a part ibang of episode drinking. na yan, ibang episode na yan. Gimunta na sa ibang episode. Okay. Di ba? So, yun na nga niyan sinasabi ko sa Indo na pwede kang magtaas ng inumon, ng presyo ng inumon kasi may kinakaputan ka mo ning sertifikasyon na talagang may responsableng lugar para sa indong responsableng mga manginom. Pero tinreat mo ang sarong alak na makukuha mo lang yan kapag ika nasa tamang edad, 21 anyos. Tamang pag-iisip. Saka sa tamang lugar. Ayan o. Yeah. Ikaw, Linus, anong mensahe mo sa mga parainom dyan? Duwang mensahe ko sa mga parainom. So, ugwang seryoso, tapang mapangirit. Duman mo na seryoso. Hindi ba pag natutulos ako? So, mga parainom duwa lang yan. Drink responsibly, drink moderately, di ba? Yan. Tapos, napangirit na lugod ako, di pangalit ko sa joke. Isa ka, kung ako sa Indo, kung maparainom man lang talagang maparapaburat lang ka mo, sa harong na lang ka mag-inom. Bako nang itong sa luwas. Kasi makahanap lang ka mo ng trouble pag araw kayan. Kung parainom ka mo. Oo. Si papangirit man,
Ipangirit man. Kung ika naghahanap ka ng sugar daddy, magdumang ka sa bar. Yan. Saka kung kamo pumain, mag-imbitar. Imbitar. Yan baga. Oo. Ayun. Yan. Tapos, dahil po kamo apa kini? Itong magpulutan ning na to. Ayan, magpulutan ning natong. Tapos, dahil po kamo mag-chaser ning iced tea. Yan. Na ang Dahil po iniinumin kamo- do, emperador. Dahil po ka mo, magpulutan ng noodles. Yan. Or pansit. O sardinas. O corn beef na may onion. Ayan. Ayan. Basta po, dahil ka mo mag-chaser. Dahil ka mo mananggad mag-chaser ning iced tea sa Empilites. Tano? Emperador. Tano? Dahil kasi risay kapag nagiinom ka. Ayun. Di gululuwa kang iba. Master pala. Ako man ang mensahe ko, Kuya Will. Diba? Ang mensahe ko kasi is dapat mapuon kita yan sa gobyerno. Mapuon kita sa city government na dapat magkaigwas ng ordinansa na protektahan ang mga manginginom. Na bako lang sa kaugmahan, pati na rin sa seguridad kan sa indang mga buhay. Magayon baga ang sarong lugar na may matuninong maayong ribok, mayong nagsisirisiya sa inaburat, hulita, pinapangatamanan kang city government na ang gabos manginginom, may limita lang. Na hanggang duman lang kita sa kaugmahan. Kasi ang sobrang pagkaburat, bako ng maugma. Yan. Yan. Nakakaurag na. Sa inot sa gabos, ang pag-iinom, pag-happy-happy. Kaya nagsiselebrar ka. Di ka naghahanap ning iwal o kakulugan ning hawak. O ning trouble. So, yun ang mga mensahe ko. Tapos kung kamo man mainom sa harong, yan, siguraduhin nindo na kamo, igwapa kamo ning pangsarado ning pinto. Kasi baka mangyari, naburat na mo, di na mo nakasarado, inirikita na kamo. Arog man ka pa nag-inom sa luwas, na dapat pa nag-iinom kamo, magtada kamo ning pang-uli sa inyo. Dai, ito po dyan, inang sinasabi sa ko, ikang magurang ko. Dumagod ka, ni. Dai, ang seryoso. Dai, ang sinabi kayo sa ko, ikang magurang ko. Dai, ka punchline. Wait lang, Tenta, madalagan yan, Mayor. Dai, inang ang punchline sa kuya. Humulat ka, ni. Charby Borbando. Para Mayor. Para sa kapitan kang baaw kamarinis. Dai, ang sabi kayo sa ko, ikang magurang ko, magtada ka pirmi ning pang-uli. Kaya ako nakalampas hanggang Pulanggi. Basta radyo. Bun! Ini po si Juan. Ini man po si Christina. At ini man po si Linus. At ini ang podcast na ginibo para sa mga uragon. Ini ang Taga Bicol to the world! To the world. Dahil ko, araw mo na ko taga Bicol lang parang. Okay, so salamat sa mga nagdadaramang sa Satuya. Oh my God. Thank you. Uy, wala ka man hour kita,